See auto on nimetusega Chevrolet Capitol aastast 1927, valmistatud Ameerika Ühendriikides, kuid oma enamus elupäevadest veetnud hoopis Austraalias. Meie kätte jõudis ta Saksamaalt. See auto on olnud terve oma elu ühe omaniku käes Austraalias ja kuna nad oma elu korraldasid ümber, kolisid Saksamaale 5 aastat tagasi, siis tõid nad selle auto kaasa. Kuna ärasmees oli juba nii eakas ikka jõudnud, et ta lihtsalt ei tihkanud sellega tänavaliiklusse minna, siis oli sunnitud selle maha müüma. Et nii viisi on see auto nagu tulnud Eestisse. Chevrolet Capitol oli esimene sõiduk, millega firma suutis oma suurimat konkurenti Fordi edestada. Tõsi, sel mälestusväärsel 1927. aastal, mil too auto ajaloos enne kuulmatu lugu juhtus, läks Ford parasegu legendaarse mudeli T-tootmiselt üle mudel A-tootmisele ning konveierliinide asendamine tingis ajutise tootmisseisaku. Chevy kasutas tekkinud olukorda suurepäraselt ära ning müüs sel aastal firma kohta rekordilised 650 000 sõiduautot. Samal aastal ületas Chevrolet ka sõiduautode kogutoodangus 3 miljoni piiri. Kuid 15 miljoni toodetud Ford T kõrval tundub see arv siiski võrreldamatult väike. Chevy kuldse aasta kasuminumbrid olid võimsad, $75 miljonit. Capitolil oli 8 eri keretüüpi ning Margi fännid nimetasid seda vähemalt toona kõigi aegade ilusaimaks Chevyks. Uue malli iluvõre, osaliselt kroomitud äärtega poritiivad, mürsukujulised esilaternad, kõik see muutis sõiduki 20-ndatel ülejäänud tõld autode seas tõepoolest pilku püüdvaks. Capitoli võimekus oli küllaltki muljetavaldav. 26 hobujõulise mootori abil suutis auto kihutada kuni 90 km tunnis. Säästliku keskklassi autona turule tulnud Capitol jäi aga Fordile alla hinnavõitluses. Kui Ford T sai lõpuaastail kätte juba vähem kui $300, siis uue Capitoli eest tuli sõltuvalt varustusest välja käia $525 kuni $745.